panapun pu kekatamu ngan. Yabe tala pu king panalangin tamu karing makatuki kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Conrado and Eufrosinia Mariano, Elisa Mariano, Lisalin and Gelson Pasano, Maria Manuela and Vic Sarsagat, Maria Carmela and Carmelita Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista. Reynalda Giao, Richard and Jane Giao and family, Alain and Minnie Laquindanum and family, Constantine and Blesa Pimuar and family, JR and Kate Dabu and family, Jel and Migo Laquindanum and family, Jello and Benis Laquindanum and family, Yoli Tayag and family, Waylee Midel, Jenna Winston, Ashley Macy L. Sunrise, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Hasmin Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Neddy Macalino, Simon and Cherry Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Manlutak, Chi and Jay Carrion, Manlutak Medina and Polintan family, Erwin Ross, Ariel Ocampo, Cristino Ocampo, Dembert Pinlac, Freddy Lusung, Ched Alfonso, Elmer and Jocelyn Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene De Leon, Veronica De Leon, Emily Garcia, Arnel and Patrick Ocampo, Sikat and Almario family, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carrion, Roger Arceo and family, Alfredo Kayanan, Alicia, Noli Melvin Lagman and family, Solen and Bianca Luis Valencia. Para king kayaduanan da ri Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Jay Zibon and Mylene Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ronilo Rain Jasper, Conrado Bisda, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jeffrey and Jonan Reyes, Jason Reyes, Filomena Yuson, Randy and Apoles Sanchez, Pitches Ocampo, Alicia Kayanan, pamilya ng Macario at Encarnacion Pangilinan, Frances Joy Ocampo, Eduardo Sikat, Joshua Angeles, Nina Ley Carrion, G and J Carrion, Gerardo Celerio Sr., Carlota Rivera. Para king kapaldanan nang Marley Gozum Guevara, Ines Gozum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Mary Ann Aquino, Consuelo Mendoza, Florence Mandap, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Dorence Mandap, Rufina Bauge, Natividad Ocampo, Lucia Flores, Marieta and Rogelio, Edna and Joel, Roman and Tess, Lorna Giao, Amorsolo Pinlac, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Stephen Martin Manlutak, Carlota Rivera, Lamberto Manlutak, Richie Ocampo, Rina Kayanan, Marcelino Lagman, Jane Caburata, Dungo Christopher and family, Harold Dungo and family, Joy Gonzalez and family, Rodolfo Cuenco. Para karing kaladua da ri Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lariana, Felino, Salome, Jose Tungol Sr., Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Irene Magcalas, Simeon, Maria Alvina, Benjamin Consolacion, Reynaldo Santiago, Rosalyn Melvin Gregoria, Eli Honorio Marcela, George Jose Maxima Rodolfo, Ramier Bautista, Jose, Fortunata Lopez, Maria Gasa, Jesus Gloria Gasa, Terence Cameron Davis, Valentino, Jaime Gasa, Marisa David, Cristina, Vivencia Ramos, Patricia Davis, Udita Uy, Isidro Maria, Erico Mariano, Simeon, Godofredo Tayag, Getulio Lucina, Eduardo Calma Sr., Jose Tantenco, Marceliano Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina Amparo, Felicidad Melanio, Paulino Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido Antonio, Florentino Loreta, Pedro Cecilia, Julio Julia Medalla Hamilcar, Renato Rosario Flora, Melchor Leonila Constancia, Froilan, Quintin Sr. and Quintin Jr., Valenciana Roberto Mirihilda Librada, Rodencio Reynaldo Nenita, George Torres, Antonio Victor Guillermo, Beatriz Magdaleno Severina, Andres Clara, Jennifer Randy Charlie, Fernando Francisco Ignacio Jomer Carlos, Rafi Feliciano Sr. and Jr., Modesta Erlinda Luis Corazon, Emmanuel Rodolfo Ramon Felicidad Santos, Juana Reynaldo Layog, Leonardo Lagman, Joselito Castro, Resting Carling, Berting Rosario, Maria, Tim Monks, Oscar, Alistair Sunrise, Jomi Layog, Herminia Giao. Pablo Giao, Jesus Tayag, Benita Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Sr., Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Rosalinda, Serapin Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada Corazon, Presi Gliceria, Andrea Francisco, Marvin, Aurora, Castor, Maribel, Elfidio, Agapita, Maria Luisa, Ricardo Sr., Fortunato, Tomas, Primo Alfonso, Eustaquio, Felicitas Roque, Leonardo Manlutak, Joan Clelan, Cornelio Marcelina, Dionisio Mervin Dalugdugan, Tessita David, Vicenta Ocampo, Joseph Angeles, Norma Ross, Luz Teodora, Miguel Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique Gatdula, Rosalina Elena, Emerenciana, Reynaldo Salvador Torres, Luz Reino, Rey Ronnie Simona, Cristobal Edelberto Gosioco, Jose Salvadora, Juan Severa, Roberto Juan, Lorenza Kenching Mariano, Maria Luz, Lucila Gerardo, Nicolas, Apolonia Herminia, Victoria Pablo, Herminigilda, Felipe, Marivic, Antonia, Mariano, Escolastica Inco, Jesus, Emerenciana Torres, Miguel, Maria Sicat, Among Damaso Inco, Juliana, Corazon Sicat, Heinz Joan Otto Brandel, Hendrik Gottenbos, Ferdy Lising, Serapin, Rosalyn Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Mirna, Pablo David, Justin Ibarra, Ernie Macalino, Jimmy Sanchez, Raymundo, Maxima David, Macario, Encarnacion, Cleope, Jose Antonio, Leonor, Amable, Venancia, Peter, Marianito, Willie, Eleuterio, Martina. Marciano, Maria, Elena, Socorro, Ocampo, Feliciana, Elfreda, Paulina, Felipe, Flora, Macario, Eleuterio, Philip, Vincent, Paul, Christian, Bening, Maxima, Santiago, Junior, George Santiago, James Carl Alarcon, Aurora, Jose Nuki, Maximo, Manuel, Petronila, Domingo, Dominga, Valencia, Cornelia, Emilio, Dionisio, Jerome, Rosalina, Crescencio, Consolacion, Felipe, Leonica, Yulhoyo, Pangan, Antonio, Roque, Lara, Cortes, Catalino, Mendoza, Danny, Ocampo, Aleo, Kayanan, Felisa, Tarine, Jacinto de Dios Jr., Seferino, Estelita, Ramon, Remedios, Virgilio, Jose, Apu Nene, Sinto, Daisy, Ocampo, Victoriano Malig Sr. and Jr. and Fortunata Malig. At para karing kaladwa king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Kapabaluan pu. Mumuna pu panagkat para king Triduo ampong solemnidad ning Kabanal-banalan a Pusu nang Jesus, ampong kapigaganakan king kalinis-linisan a pusu nang Maria. Triduo, June 24, aldo ning Martes, banal a misa itang alas 6 ning abak. June 25, aldo Miyerkules, banal a misa itang 5:30 na ning gatpanapun. June 26, aldo Huwebes, banal a misa itang alas 6 na ning abak. Solemnidad ning Kabanal-banalan a Pusu nang Jesus, June 27, aldo Biyernes, alas 6 ning abak, banal a misa. 7 na ning abak, prosesyun. Paganaka pu, ala tamu pung misang 5:30 ning gatpanapun kaniting aldo. Kapigaganakan king kalinis-linisan a pusu nang Maria, June 28, aldo pung Sabadu, misa itang alas 7 na ning abak. Alas 8 na ning abak, prosesyun. Alas 8 na ning abak, Fiestang Corazon, celebration ning Betis Fiesta Committee 2025. Kakadwa pu, antimong pamagsadya king daratang a Dalu Baryu ampon Fiestang Balen, king tutuking Domingo, June 29, 2025, kaybat na ning alas 9 ning abak a misa, mika Parish Commission on Liturgy General Assembly tamu pu, king Bale Ugnayan ning Betis. Agkatan la pu ding coordinators ampon mapilan dang kayabe opisyales ding makatuking ministries, councils, and groups. Parish Pastoral Council, Parish Finance Council, Parish Commission on Liturgy, Chapel Pastoral Councils, Ministry of Masters of Liturgical Celebrations, Ministry on Popular Devotion, Ministry of Altar Servers, Ministry of Lectors and Commentators, Music Ministry, Media Ministry, Ministry of Church Greeters and Collectors, Extraordinary Ministers of the Holy Communion, ampon ing Betis Fiesta Committee 2025. Katataulian pu, kaniting aldo, pagselebran taya ing solemnidad ning kabanal-banalan a katawan ampon daya ning Ginung Jesucristo or Corpus Christi, king mapilan pung penandit gampanan taya ing pamipatenti ning Santisimo Sakramento ning altar. Kanita agkatan tala ngan pu ding sabla na tangalan ya king mipnung katahimikan at kagalangan i Jesus, a tutung atyu king Santisimo Sakramento. Manenayang cue king MLC nung makasadya na para king pamipatenti ning Santisimo Sakramento, nung makasadya ne agkatan na ding sabla ban siklaud. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a gatpanapun pu kekayu. Mayap a gatpanapun pu. Pagmasusyan taya ngeni ing solemnidad na ning Corpus Christi, ing kabanal-banalan a katawan at daya ning Ginu tamung Jesucristo. Pasalamatan taya ing Apung Ginu karing sablang penandit a manantabe ya kekatamu king kekatamung bie at kasalpantayanan. At ba tamung karapat-dapat mung masusi karing banal a misteryo, aduan tamu ngeni ing kayang kapatawaran karing kekatamung kakulangan at kasalanan. Itamu ngan pu, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo, in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus, forte voluntatis. Laudamus te benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tua. Gloria Patri, Gloria Filio, Gloria Spiritu Sancto. Amen, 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 Gloria, Gloria in excelsis Deo, in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus, forte voluntatis. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, king kapamilatan ning makapagmulalang sakramento, likuan me kekami ing metung a palatandanan ning pamailas at kamatayan mu. Ipagkalam mu sana ing apakamalan ampon galangan mi la ring misteryo ning katawan ampon daya mu. Ban kanita, panamdaman ming parati king sarili mi ing bubunga ning pamagligtas mu kekami. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Henesis. Karing aldo reta, i Melkisedek a ari ning Salem, migdala yang tinape at alak. Metung yang saserdote ning Dios a kakatas-katasan. At inagkas ne iting bendisyun. Panuanan ne sana ning Dios a kakatas-katasan a miglalang king banua't labuad. I Abraham, mipuri ya ing Dios a kakatas-katasan, a pepalyari king pangaras da king gamat ding kekang kasalang, at binye ning Abraham kaya ing sikapulu ning sabla. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Pari ka kapilan man, kalupa nang Melkisedek. Pari ka kapilan man, kalupa nang Melkisedek. Ikanta taya pu. Pari ka kapilan man, kalupa nang Melkisedek. Pari ka kapilan man, kalupa nang Melkisedek. Iti ya ing pasiwala ning Ginu keka, Ginu ku. Lukluk ka king banda kung wanan, at gawan ku lang tumpakan mung bitis ding kekang kasalang. Pari ka kapilan man, kalupa nang Melkisedek. Ing Ginu supilan na la ding sabla mung kasalang, at ipailalam na la king kekang upaya karin Zion. Pari ka kapilan man, kalupa nang Melkisedek. Kayabe mung mibait ding kekang kasuguyan, manibat pa kanitang mibait ka karing banal a bunduk. Suki ka ibat pa king atian nang indu mu, ibat pa king munag ding mumuna mung aldo. Pari ka kapilan man, kalupa nang Melkisedek. Sinumpa ya ing Ginu a at kapilan man e na bauyan. Metung kang saserdote kapilan man, kabilang karing saserdote nang Melkisedek. Pari ka kapilan man, kalupa nang Melkisedek. Pari ka kapilan man, kalupa nang Melkisedek. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat ning Apostol San Pablo king kapulungan karin Corinto. Kapatad, ampat iti ya ing tinggap ku king Ginu, at ya naman ing binye ku kekayu, king ing Ginung Jesus, kanita mu ring benging mipanganyaya ya, kinanwa yang tinape, at pepasalamatan ne king Dios, at pemirasu ne, at nganang sinabi, "Iti ya ing kanakung katawan a miyabie para kekayu. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku." Makanyan mu naman, kinua ne ing kalis, kaybat dang mengan apunan, at nganang sinabi, "Ing kalis a iti ya ing bayung tipan king kanakung daya. Daptan yu iti bilang ukdung inuman ye, bilang kapigaganakan kanaku. Uli nita, balang ukdung kanan ye iting tinape at inuman iting kalis, ihayag yu ing kamatayan ning Ginu, angga king kayang panyatang." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu. Sekuensya. Pasidalit kang mipnung yubu, o Sion, king pamamuri king Ari mu't pastul, karing himno at dalit manganayun. Ibie mu man sablang kapurian balu mu. Dapot e na papanten king kekang agyu, kamalan na e malyaring sukdan mu. King aldo a iti, keka yang purian, karing e karanuan a kautusan, ing makapagkalam bie't mabie pamangan. Iti ya itang pamangan a inampang ning Ginu karing 12 king lamesa, anting parawakas karela lekwan. Inya ibat king kabubusalan ning pusu, pasidalit kang matingid at malino, patuyag king kapurian at tula mu, uling saslag ya pin king kasalukuyan, malay aldo, babie kapigaganakan, king tinatag nang Jesus mal a apunan. Kaniting bayung ain ning bayung tipan, a yampang ning bayung ari kekatangan. Matuang tipan, mirinan yang kawakasan, ing laun pin king bayu mialilan, king tutu ing anino ing karalumduman. Kristo penabili na king e dapat ini, sukat daptan kabang ing aldo, aldo ya, ban pigaganakan tauling oras na, miyusukan king banal nang panabilin. Tinape at alak kekatamu yayain, at lon ye, meging hostya yang mayupaya. Kristiano, karelang sasalpantayanan, karing amanu ning Ginu mialilan, laman ing tinape at alak daya naman, upaya ring mata't isip e ra abut, ning king kasalpantayanan atatalus, king pamaniwala king amanu ning Dios. Lalam da ring waga karin makapanpan, kalam ning Dios, misteryo tune sasamban, ning isip ning tau e na abut tarukan, daya mitutugtug, laman mapipisi. Dapot isanu man ing tanggapan kareti, i Kristo, kabilugan yang manatili. Ninuman nung kareti pasipangan ya, Jesus magigisan, manasakit ali ya, king balang taung tatanggap, mabilum ya. Katau ya mu o libu-libu ka man, ding kaniting tinape mamangan, e ya masira o magisan detmu man. Mangan ya ing marok, mangan ya ing mayap, kasalanan o grasya ing miraragdag. Lan anggang kamatayan o bie alang wakas. Kareni ing bie, dusa naman ing kareta, parehu lang mengan, bunga aliwa ya. Lawan yu, metung ya mu ing pamangan da, dapot e parehung karela binunga. Nung ing sakramento pipirasuan ya man, paniwalan mu pin detman e pagdudan, king balang pirasu, tiu ing kabilugan, king Kristo e ganap e mu isipan. Uling nung ing waga mepirasu ya man, itang pawaga na detman e kukulang. Iti pin ya ing tinape ring angeles, bildug ning banua para karing maglakbe. Tinape, telaga karing anak ning Dios, karing asu e ya sukat pakan o yugse. Iting misteryo, maralas yang milarawan, karing mengapalyari king matuang tipan, kang Isaac at king Kordero Paskual, at ketang mana a bildug ning Dios king ilang. O mayap ming pastul, dibinong tinape, O Jesus, ing lugud mu kekami mu ibie. Sesen mu ampon kekami mantabe, ban kamtan mi ing alang anggang bie. Ikang bukud mayupaya, biasa't banal, pagkabie keti, paintungul ning kasngawan, datang ka ban balang metung kekang dalawan, at agawan mung kayagum mu at kakaluguran, ban kambe ring santu mu, bie ra maglambayan. Amen. Aku ing mabie tinape, a tinipa ibat banua, ngana ning Ginu. Ninuman ing mangan kaniting tinape, mie yang alang kapupusan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus elita ne karing dakal ing tungkul king kayarian ning Dios, pepakayap no retang sablang kailangan pakayapan. Ing aldo malapit neng lumbug, inyang ding 12 lepitan de Jesus at ngara keya, "Palakuan yu no pu ring tau, balang makapunta karing balen at baryung pakalapit, para makalawe lang pirungan da at pamangan, at itamu king makailang a lugal. Dapot ngana karela, ikayu mismu dinan yu lang apangan da. Mekibat la, lima la mu pung tinape, ampon aduang asan ding bakal mi. Buri ke mako para saling pamangan para karing dakal a taung dete. Pablasang ating manga-5,000 karing lalaki atyu karin. Dapot nganang sinabi karing keyang alagad, paluklukan yo reng tau, tsa 50 katau balang tapuk. Memintu la ring alagad at pepaluklukan do ngan ding tau. Kinua nong Jesus ding limang tinape at ding aduang asan, tinalanga ya banua, pepasalamat ya king Dios, pemirasu na la, dinuang no karing keyang alagad barung iyapag karing tau. Ding sabla mengan la angga king bisa la. At inyang ding alagad tinipun do ring tagan dang mengan ding tau, labi lang aduang kain ding akapnu ra karing pira-pirasung mengatagan. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Sibayu pu, mayap a gatpanapun kekayu ngan. Atin pu kanung aduang lalaki, malati la pamu, miyabe no king eskwela ra, angga king mig-high school la, college, akua rang mikaluguran, ne pu. At, pero agyang BFF la, pangaras king kasalpantayanan da, e ra pisasabian, ne pu. At ing metung mas biasa ya, dapot e ya Katoliko. Ing kadua, biasa ya naman, pero mapangadi ya, mapanyimba ya, Katoliko ya. E ra pisasabian ing pamialiwa ra pamaniwala, ne pu, kasalpantayanan, but they respect each other. Ining biasa successful ya king bie na, atinan ya, pero e ya masaya king asawa na at karing anak na, king pamilya na. Ining Katoliko, siyempre, bida ya, ne pu, Katoliko tamu e. Simpli ya mu pu bie, maralas saktu mu ing kayang milalabas ing kayang bie. At kaluguran ne ing asawa na at ing pamilya na. Apansinan na niting mas biasa kaya, ning kayang best friend, ing kabilyan na ning kaluguran nang simpli mu, ne pu. And for the first time, kitnan ne ing BFF na tungkul king paniwala na. Ngana, "Obat ikayung Katoliko," ngana, "sasabian yu king mayupaya ya ing Apung Ginu, masikanan ya ing Apung Ginu. Magtaka ku mu keka," ngana, "ot mapna mu e ka pasaup king Apu mung Ginu. Ban kanita miangat na ka man bie, kalupa ku," ngana. "Ban kanita maging successful ka." Makatiman ya kanu ining Katoliko at nganang mekibat, "Ing Apung Ginu e ya mu mayupaya," ngana. "Ing Apung Ginu e ya mu masikanan," ngana. "Maganaka ya. Sobra-sobra. Panamdaman ku ing lugud na at mapamatawad ya. Agyang e ku successful king bie," ngana, "kalupa mu, masaya ku. Uling kapilan man pakiramdam ku at araranasan ku, e na ku paburen ning Dios," ngana. "Lalu na king oras ning kagipitan. Lalu na potang mangailangan ku," ngana. "Kaya kami manalig at maniwala ning asawa ku at ring anak ku. At maralas, alalagpasan mi ing nanumang mabayat king bie," ngana. At mengapamulala ya ining BFF na. Pagmasusyan taya pu ing solemnidad ning Corpus Christi, Ing buri nang sabian tungkul ya iti king Eukaristia. Tungkul ya king misang pagmasusyan tamu balang Domingo. Dimdam tamu king kaduang pamamasa, ing mumunang diling misulat tungkul king Eukaristia, ngana, inyang benging mipanganyaya ngana San Pablo, iti ing kanakung katawan, iti ing daya ku. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Whenever we celebrate the Eucharist, balang sisimba tamu, paganakan na iting maragul nang lugud kekatamu ning Apung Ginu, inyang dinau na ing buung bie na, ban iligtas na katamu. Papasyag tamu iti balang sisimba tamu istung Domingo king Eukaristia. Papasyag tamu iting kasalpantayanan a iti. Ne pu. At anggaman ngeni, ing Ginu darau na ing katawan at daya na king balang metung kekatamu, potang pagmasusyan taya ing Eukaristia. E ku pu balu nung balang sisimba kayu, balang magmasusi tamu king Eukaristia, panamdaman at araranasan yu ing ganakan na ning Apung Ginu. Panamdaman at araranasan yu ing lugud na at ing pakalulu na, ne pu. Panamdaman at araranasan ing maragul nang pakamal kekatamu. Na all throughout the week, alimbawa, nung abibitasa tamu, pauli ning grasya na, milalabas tamu, susulung ing bie tamu. Inya sa at king grasya na, king bendisyun na, alalagpasan tamu ing miyayaliwang kapagsubukan, ne pu. Kaligaligan king bie. At ing kapanaligan tamu at kapasalpantayanan kaya, yang mitutulak kekatamu, nyapin, balang Sabadu, balang Domingo, daratang ku keti, ban magmasusi king banal a Eukaristia, ban pasalamat kaya. Eukaristia, metung a kabaldugan na, it's a thanksgiving, ne pu. Pasalamat king maragul nang lugud. Pasalamat king alang sawa nang pamaglingap kekatamu. Pasalamat karing anggang grasyang pagkalub na. O iting paganakan na kekatamu ning Corpus Christi. Ating mensahe ning Ginung Jesus ngeni kekatamu. Sana, nung araranasan tamu't panamdaman ing maragul a lugud na balang sisimba tamu, sana itamu man maging Corpus Christi tamu karing taung daranas kasakitan king bie, kaligaligan at kapagsubukan king bie. Ita sanang itamu man maging katawan at daya na katamu ning Ginu, karing kapatad tamung mangailangan, ne mu. Paramdam tamu karela ing lingap na. Paramdam tamu karela ing masabal na, ing pamanantabe na. Makananu, ing ebanghelyu pakibatan na katamu. Dimdam taya pu, yapin ing pamipakanan ning Ginu karing libung-libung tau at migit pa. Ngana ning Ginu, dinan yung apangan da. Ngana, apaganan yung pamangan. Ngana. Ngara la ring alagad, lima lang tinape at adwa lang asan. Nanu la reti? Nanu la reti king karakal dang tau? Nanu la reti karing dakal magkasakit king bie? Nanu la reti karing miyayaliwang taung daranas kapagsubukan king bie? Dapot ing Ginu kinua na la, pepasalamat ya, binindisyunan na la, pirasu na la, at pemie na la. At mekapangan la ngan ring migit 5,000 katau. Atin pang sobra, 12 kain, karakal a sobra. So, makananu tamung maging Corpus Christi karing dakal a danupan, karing dakal a magkasakit, karing dakal a mangailangan? Muna pu, tandanan tamu, aliwa itamu ing magmilagru, nune ing Apung Ginu. Ing Apung Ginu yang gagawang milagru. Ing kailangan tamu mung gawan, yampang tala ring limang tinape tamu at aduang asan. Mekad kutang tamu, nanu la reng limang tinape mu at adua mung asan? Nanu la mu reng, nanu la mu reni king bie tamu? Dakal pu. Mekad ing ditak mung panaun o oras, ban pakiramdaman me ing kapatad mung mamroblema king bie. Ne pu. O kaya ing ditak mung oras ban makiramdam ka king anak mu, king asawa mu, aldo-aldo, agyang mapagal ka king patingapun a mag-obra ka. Ing nanu mang ayampang mu king kapatad a mangailangan saup. Like, mibuklat na pu ing klase, ne pu. Metung a notebook siguru para king siping mung bale. Ne pu. Metung a ballpen, metung a lapis. O nung lima lang o anam lang tinape mu, sali mu neng sapatos. Itang mas mura, atin pung mura ngeni, ne pu. O kaya pu, kalkalan yu reng cabinet yu. Ngeni na susulud i malan, malyari yung pamie kareng pakakalulu, ne pu. O ing pasensya mu, ing kapibabatan mu, potang mangainipan ka king obra mu, king bie mu, king pamanyuyu mu. Nung isipan ta la, nanu la mu reti, ne pu. Dapot nung yampang ta la king Apung Ginu, aparakal na la. At dakal lang pwedeng makinabang, ne pu. Karakal tamu keni, ne pu. Nung ing balang metung daraun da ing limang tinape ra at aduang asan at mekad, ating mas dakal kekayu, siguru dakal lang kumabsi, ne pu. Dakal lang makapag-aral pa. Dakal lang mipaimalanan pa. Dakal la ring mirinan kapasnawan. Dakal la ring maili, ne pu. At dakal la ring mipanatag a lub. Makanyan tamung maging Corpus Christi karing kaparang tau, maging mabie katawan at daya ning Ginung Jesus karing kapatad tamung magkasakit, magigipit, at maliligalig king bie ra. Amen. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli ra mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginu tang Jesucristo, peparakal karing tinape para karing danupan, at magnasang misan metung karing tau makapadurut king metung nang dulang. Nga tamung makibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan taya pu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Misasan metung king metung a kasalpantayanan king mabilug a Iglesia. Manalangin tamu king aldo datang ya, potang ding sablang kikilala kang Kristo bilang karelang Ginu, lukluk la king metung mung dulang ning Eukaristia, iya nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Misasan metung king metung a lugud ding sablang susuyu. Manalangin tamu king aldo datang ya, potang ding sablang balayan at bansa, atuklasan da ing sikanan lugud king metung at metung. Nyanga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Misasanmetung king metung dang tula ring sablang anak a mig-Primera Komunyon king banuang iti. Ipanalangin tamu ing potang daratang ing kasakitan, manatili lang tapat king Ginu. Nyanga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Misasanmetung king kaligaligan da ring daralan kasakitan, uli ning danup, pagsalbat at sakit. Manalangin tamu king Ginu, ban ing aldo datang ya, potang ding sabla, mirinan lang katuliran, at akit dang magalang ing karelang dignidad. Nyanga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Misasanmetung king metung a pamikakaluguran, kaniti at karing sablang komunidad Kristiana. Manalangin tamu king Ginu, ban ing kekatamung Eukaristia, maging migit yang mabie at pasulungan na ing kekatamung lugud. Nyanga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, binie mu kekami ing kabilugan mung sarili. Gawan mu keng tanda ning kekang lugud, at saupan mu kaming mie para king metung at metung, kapamilatan ning kekang upaya, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu, at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, malugud mung lang pagkalub king banal a kapulungan mu ring kalam ning kametungan ampong kapayapan, a lalarawan niting sakripisyung daraun mi keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ginu banal a Ibpa, Dios a malugud at maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ya ing tune ampon alang anggang pari, a miyain king alang kapupusan a daun, dinau nang mumuna ing sarili na keka, antimong ain a makakabus, at penabili na kaming miyain kaniti, king pamigaganaka kaya, ban kanita, nung mamangan kami king tinape ning bie, king banal a pamisulung iti, malyari mi yang ipamalita ing kamatayan na, angga king panyatang na. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngami ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, tugtug me ing Espiritu mu antimong titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kasunglub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita ipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Pasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ika-14 ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekabanding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristo nga Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, o Dios, Ibpang lubus mayupaya, manggaman king alang angga. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. Misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad kekami ing sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. kabus king marok, king marok, ing pamiatsu Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan ming panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Yampang tayang waga ning kapayapan king balang metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ya ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Amen.